Le vent salé de la Méditerranée fouettait mon visage comme une gifle inattendue, tandis que les vagues en contrebas semblaient murmurer des secrets que je n'osais pas entendre. Clémence, avec ses yeux sombres qui avaient autrefois illuminé mes nuits volées, me fixait maintenant d'un regard qui n'était plus le mien. Un regard brisé par le poids d'un choix qu'elle avait fait sans moi. Mélanie. Reste. Pour elle. Pour nous toutes. Avait-elle murmuré. Mais ces mots n'étaient que des chaînes invisibles. Et en cet instant, je compris que l'amour, ce traître si français dans son élégance cruelle, m'avait déjà trahi. Je m'enfuis dans l'ombre des ruelles de Barcelone, le cœur cognant comme un tambour de flamenco, laissant derrière moi la maison de maman où tout avait commencé et où rien ne s'était jamais achevé. Maman, avec son sourire éternel et ses secrets bien gardés, n'avait rien vu venir, ou pire, elle avait vu et choisi le silence. Ce silence qui, plus tard, deviendrait mon plus grand allié et ma plus profonde blessure. Les rues de Barcelone s'étiraient comme des veines pulsantes sous la peau chaude de l'Espagne. Et je courais. Mélanie. 19 ans à peine. Avec le poids d'un été qui s'effritait entre mes doigts. La Rambla bruissait de touristes insouciants. De leur rire qui ricochait contre les façades modernistes de Gaudí. Mais pour moi, chaque pas était un adieu. J'avais grandi ici. Dans cette ville hybride où le catalan dansait avec l'espagnol, où les parfums d'oranger se mêlaient à l'iode de la mer, et où maman, Élise, avait atterri un jour d'automne pluvieux, fuyant les brumes de Paris pour un soleil qui ne pardonnait pas les ombres. Elle était française jusqu'au bout des ongles, avec son accent chantant qui transformait Barcelonais en une caresse, et ses robes fluides qui flottaient comme des voiles de deuil joyeux. Élise avait ouvert une petite librairie rue de la Boqueria, un sanctuaire de pages jaunies où les classiques de Proust côtoyaient les poètes catalans. Et c'est là que Clémence était entrée. 10 ans plus tôt. Comme une bourrasque venue de nulle part. Clémence. Ce nom seul suffisait à faire trembler les murs de ma mémoire. Elle avait 42 ans maintenant. Mais son allure défiait le temps, grande. Élancée. Avec des cheveux noirs qui cascadaient en boucles indisciplinées sur ses épaules bronzées. Et des yeux d'un vert profond. Héritage d'une lignée provençale qu'elle revendiquait avec fierté. Française elle aussi. Exilée volontaire à Barcelone pour respirer plus largement. Comme elle disait en riant. Un verre de Rioja à la main. Elle était l'amie de maman. La confidente des soirées tardives où elle disséquait les amours perdus autour de plateaux d'olives et de fromage trop forts. Pour moi, enfant, elle n'était que tante Clémence. Celle qui apportait des macarons de Paris et racontait des histoires de châteaux hantés par la Loire. Mais l'adolescence avait tout changé. À 16 ans, je l'avais vue différemment, sa façon de poser une main sur l'épaule de maman. Un geste trop intime, son rire qui éclatait comme une promesse, la courbe de son cou quand elle penchait la tête pour lire un passage de Madame Bovary. J'avais rougi. Confondu. Et ces sentiments inavouables s'étaient enracinés comme du lierre sur les murs de la Sagrada Familia indestructible. Envahissant. Ce fut un soir d'été. Il y a 3 ans. Que tout bascula. La chaleur étouffante de juillet collait les chemises à la peau. Et maman avait organisé une de ces soirées littéraires sur la terrasse de notre appartement, perché au-dessus du quartier gothique. Les invités étaient une mosaïque d'expatriés, des peintres ratés, des écrivains en herbe, une violoniste polonaise qui jouait du Bach avec une ferveur slave. Clémence arriva la dernière, vêtue d'une robe rouge sang qui soulignait la pâleur de sa peau. Un panier de figues fraîches à la main. Pour la déesse de la maison, lança-t-elle à maman en l'embrassant sur les 2 joues. Mais son regard glissa vers moi. Assise en retrait. Un livre ouvert sur les genoux l'amant de Duras.
que j'avais dérobé de l'étagère interdite. Nos yeux se croisèrent. Et dans cet instant fugace, je sentis un courant électrique. Un appel muet qui me fit refermer le livre d'un coup sec. La soirée s'étira en conversation enchevêtrée. Mélange de français et d'espagnol, ponctué de verres de cava qui pétillaient comme des bulles de désir refoulées. Maman, radieuse dans sa tunique blanche, racontait ses souvenirs de la Sorbonne, tandis que Clémence, adossée à la rambarde, fumait une cigarette fine, exhalant la fumée en volutes paresseuses. Je les observais, fasciné par leur complicité. Cette alchimie féminine qui m'excluait et m'attirait à la fois. Vers minuit, quand les invités se dispersèrent dans la nuit moite, Clémence s'attarda. « Je te raccompagne à la station de métro », proposa-t-elle à maman. Mais Élise secoua la tête, « Reste un peu. Ma chérie. » Mélanie. « Tu peux nous laisser ? On a des secrets de grande à partager. » Je montai dans ma chambre, le cœur serré. Mais la fenêtre ouverte laissait filtrer leur voix. Basse et intime. C'est alors que j'entendis mon nom. Mélanie grandit si vite. Élise. Elle a tes yeux ? Cette intensité qui te rendait si irrésistible. La voix de Clémence était un murmure velouté, chargé d'une tendresse que je ne lui connaissais pas. Maman rit doucement, « Oh. Arrête. Elle est encore une enfant. » Mais oui. Elle est sensible. Comme moi à son âge. Souviens-toi de nos folies à Paris ? Un silence. Puis un bruit de verre qui tinte. Je m'en souviens. Et toi ? Élise ? Toujours fidèle à tes fantômes ? Leur conversation dévia vers des aveux anciens. Des amours passés qui sentaient le vin et la pluie parisienne. Je me glissai sous les draps. Le corps en feu. Imaginant Clémence non plus comme une tante, mais comme une femme qui pourrait, un jour, me voir vraiment. Les semaines suivantes furent un tourbillon de coïncidences orchestrées par le destin barcelonais. Clémence passait plus souvent à la librairie, aidant maman à ranger les nouveautés. Et invariablement, elle m'interpellait, « Mélanie. Qu'as-tu lu de beau cette semaine ? Viens. Montre-moi. » Ses doigts effleuraient les miens quand elle prenait un livre. Et je rougissais jusqu'aux oreilles, balbutiant des résumés maladroits. Un après-midi. Alors que la pluie torrentielle si rare en Catalogne inondait les pavés, elle me proposa de la raccompagner chez elle. Un loft excentrique près de la plage de la Barceloneta. Maman, occupée avec un fournisseur, hocha la tête distraitement, « Amuse-toi bien. » Ma puce. Dans le métro bondé, pressé contre elle, je sentis son parfum jasmin et sel marin et mon cœur s'emballa. Tu sais, Mélanie, tu as une âme d'artiste. Comme ta mère. Mais plus sauvage, murmura-t-elle à mon oreille, son souffle chaud contre ma peau. Son appartement était un havre bohème, mur blanc tapissé de photos en noir et blanc des nus féminins gracieux, des paysages de la Camargue, un lit king size noyé sous des coussins brodés, et une terrasse donnant sur les vagues écumantes. Nous bûmes du thé à la menthe, assis en tailleur sur le sol, et elle me parla de sa vie, une enfance à Aix-en-Provence, un mariage raté avec un galeriste parisien, une passion pour la photographie qui l'avait menée ici, à Barcelone, pour capturer l'âme latine. Et l'amour, osai-je demander, la voix tremblante. Elle sourit. Un sourire en coin qui creusait une fossette sur sa joue gauche. L'amour est comme la mer. Mélanie. Il monte. Il descend. Il te noie si tu n'apprends pas à nager. Ses yeux plongèrent dans les miens.
et sans un mot de plus. Elle posa sa main sur ma cuisse. Un geste si naturel. Si inévitable. Je ne reculai pas. Nos lèvres se trouvèrent dans un baiser salé par les larmes que je ne versais pas encore, un baiser qui goûtait le fruit défendu. Le secret partagé. De là naquit notre histoire, tissée dans l'ombre des après-midi volés. Clémence m'emmenait dans des coins oubliés de la ville, les jardins du labyrinthe d'Horta, où nous nous embrassions sous les haies taillées, les bars à absinthe du Raval. Où elle me chuchotait des poèmes de Verlaine, ou simplement sa terrasse. Où nos corps s'entremêlaient au rythme des vagues. Dans une danse lente et fiévreuse qui effaçait les frontières de l'âge et du tabou. Elle m'apprenait la tendresse française, ses caresses légères comme une plume sur la peau. Ses murmures en provençal qui me faisaient frissonner. « Tu es ma petite rebelle catalane ?» disait-elle en riant. Tandis que je traçais du bout des doigts la courbe de son dos. Marquée d'une petite cicatrice. Souvenir d'une chute de cheval dans sa jeunesse. Pour la première fois, je me sentais vue. Désirée. Entière. Maman, dans sa bulle d'optimisme, ne se doutait de rien, ou du moins, feignait l'ignorance. Trop absorbée par ses propres tourments, un amour lointain pour un éditeur madrilène qui la faisait douter de tout. Mais l'Espagne, avec sa passion flamboyante, ne tolère pas longtemps les secrets. Un soir de fin août, alors que la fête de la Mercé illuminait Barcelone de feux d'artifice, tout éclata. Nous étions tous les trois sur la terrasse, maman, Clémence et moi. Un triangle fragile sous les étoiles filantes. L'air vibrait de musique castellée. Ces tours humaines qui défient la gravité. Et le cava coulait à flot. Clémence, un peu grise, posa une main possessive sur l'épaule de maman, un geste anodin. En apparence. Mais je vis rouge. Arrêtez de faire semblant. Lâchez-je. La voix brisée par la jalousie. Le silence tomba comme un couperet. Maman me dévisagea. Les yeux écarquillés. Qu'est-ce que tu racontes? Mélanie. Clémence. Pâle. Retira sa main lentement. Élise. Ce n'est rien. Une bêtise de jeunesse. Mais je ne pus me taire. Les mots jaillirent. Un torrent de confessions, nos nuits. Nos promesses. L'amour qui m'avait consumé. Maman se figea. Son verre glissant de ses doigts pour se briser en éclats sur les dalles. Clémence? Toi? Avec ma fille? Sa voix n'était pas colère? Mais douleur pure? Un cri étouffé qui traversa la nuit. Ce fut le début de la fin. Les jours suivants furent un chaos de silence tendu et de regards fuyants. Maman évitait Clémence. Prétextant des migraines, Clémence m'envoyait des messages désespérés. Pardonne-moi. Mon amour. C'était une erreur de t'aimer ainsi. Mais je sentais le vent tourner. Une après-midi. Alors que je rentrais de l'université, où j'étudiais les lettres hispaniques. Ironie du sort. Je l'ai trouvée dans la cuisine de la librairie. Enlacée. Pas un baiser. Non, juste une étreinte. Mais suffisante pour briser ce qui restait de mon cœur. Clémence murmurait à l'oreille de maman, je t'ai toujours aimé. Élise. Mélanie. C'était une étincelle. Mais toi. Tu es le feu. La trahison me frappa comme une lame. Froide et précise. Je sortis sans un mot. Le monde se brouillant en larmes. Les nuits barcelonaises devinrent mes confesseurs muets. Je marchais des heures le long de la plage de la Barceloneta. Les pieds nus dans le sable froid. Écoutant le ressac qui emportait mes sanglots comme des coquillages brisés. 20 ans. Et déjà un cœur en miettes, quel roman français pathétique j'écrivais sans le vouloir. Clémence avait choisi maman. Ou plutôt,
Avait avoué ce qui couvait depuis des années, leur amitié n'avait jamais été platonique, mais un amour réprimé. Étouffé par la maternité d'Élise, par la distance, par la peur de tout perdre. C'est elle que j'aime depuis le début. M'avait-elle écrit dans un message que j'effaçais sans répondre. Et maman? Elle n'avait rien demandé. Pas un « Pourquoi es-tu partie ?» Pas un « Reviens ?» Ma fille. Juste le silence. Ce grand vide français qui enveloppe les drames comme un manteau de fourrure usée. Je trouvais refuge chez Sofia. Une camarade de fac. Une Andalouse aux cheveux de jais et au tempérament de gitane. Son appartement minuscule dans le quartier de Gracia était un bordel organisé, poster de Lorca déchiré. Guitare espagnole traînant dans un coin. Et un charreau nommé Federico qui miaulait des complaintes à minuit. Chica. L'amour est un taureau qui te corne si tu ne l'affrontes pas. Me lança-t-elle en me servant un thé trop sucré. Ses yeux noirs pétillants de curiosité. Je lui racontai tout. Ou presque les baisers volés. La trahison. Le vide laissé par maman. Sofia écouta. Hochant la tête. Puis me serra contre elle. Tu es forte? Mélanie. Plus que ces Françaises avec leur cœur en velours. Ici. En Espagne. On pleure. On crie. Et on danse après. Elle m'emmena à une fiesta clandestine dans une cave du Born. Où la musique salsa se mêlait à des tangos argentins. Et pour la première fois depuis des jours. Je ris un rire forcé. Mais libérateur. Pourtant. Les fantômes me suivaient. Dans mes rêves. Clémence apparaissait. Nue sur sa terrasse. Sa peau luisant sous la lune. Murmurant « Reviens. Ma petite. » Et maman. Avec son visage défait. Tendant une main que je refusais. Je commençai à écrire. Un journal intime qui devint un roman inachevé, Les ombres de la Rambla. L'histoire d'une fille déchirée entre deux femmes. Entre deux pays. Entre deux amours impossibles. Les mots coulaient comme le cave lors des fêtes. Amers et pétillants. À l'université. Mes professeurs, un vieux catalanologue aux lunettes épaisses, remarquèrent mon talent. Tu as la voix de quelqu'un qui a vécu. Mademoiselle. Continue. Mais vivre? Je survivais à peine. Un mois passa ainsi. En errance. Sofia devint plus qu'une amie, ses étreintes amicales se muèrent en caresses hésitantes. Un soir où la pluie martelait les vitres. Laisse-moi t'aider à oublier, murmura-t-elle, ses lèvres effleurant mon cou. Je la laissai faire, cherchant dans son corps la chaleur qui me manquait. Mais ce n'était qu'un pansement sur une plaie ouverte. Sofia était passionnée, généreuse, avec une façon de rire qui faisait trembler les murs. Mais elle n'était pas Clémence. Pas cette élégance française. Cette mélancolie qui m'avait ensorcelée. Après 2 nuits. Je m'éloignai doucement, je ne suis pas prête. Sofia. Pardonne-moi. Elle haussa les épaules. Philosophe, l'amour attend. Chica. Comme le flamenco. Il revient toujours plus fort. C'est alors que le destin, ce farceur catalan, me joua un tour cruel. Une lettre arriva à l'université, glissée dans mon casier par un facteur distrait. L'enveloppe était parfumée jasmin et sel. Évidemment. À l'intérieur, une photo, nous 3. Sur la terrasse lors de la fête de la Mercey. Figée dans un sourire faux. Au dos, l'écriture penchée de Clémence, rencontrons-nous. Pour clore le chapitre. Café de la Boqueria. Demain midi. Mon cœur bondit. Traître. Contre toute raison. J'y allais.
Le café était bondé. Un tourbillon de serveurs criant « do cortado » et de locaux lisant El Periódico en sirotant leur café noir. Clémence était là. À une table d'angle. Plus belle que jamais dans un pull en cachemire gris. Ses cheveux relevés en chignon lâche. Elle se leva à mon approche. Hésitante, Mélanie. Merci d'être venue. Nous commandâmes des churros et du chocolat épais. Comme pour conjurer le malaise. Je pars. Tu sais. Commença-t-elle. La voix basse. De retour à Paris. Élise et moi. On essaie. Vraiment. Un couteau dans le ventre. Je hochai la tête. Muette. Et toi? Comment vas-tu? Sa main effleura la mienne sur la table. Et je la retirai comme brûlée. Blessée. Par toi. Par elle. Par ce silence qui nous étouffe toutes. Les mots sortirent en cascade. Un reproche longtemps retenu. Clémence baissa les yeux. Des larmes perlant sur ses cils. Je t'aime. Mélanie. D'une façon qui m'effraie. Tu es si jeune. Si vive. Élise est ma constante. Mon ancre. Mais toi. Tu es l'orage qui m'a réveillée. Elle raconta tout, leur histoire. Née à Paris dans les années 90. Un flirt avorté quand Élise rencontra mon père, un Espagnol éphémère. Parti avant ma naissance. J'ai attendu des années. Et quand tu es arrivé? Avec tes yeux d'Élise met ton feu à toi. J'ai craqué. C'était égoïste. Impardonnable. Je l'écoutais. Le cœur en lambeaux. Une partie de moi voulait la haïr. L'autre la suppliait de rester. Pourquoi ne pas me choisir, murmurai-je enfin. Elle secoua la tête. Un sourire triste, parce que l'amour n'est pas un choix. Ma chérie. C'est une fatalité. Nous nous quittâmes sur un baiser chaste. Sur la joue. Mais chargé d'adieu. En rentrant, je passai devant la librairie. Maman était à la vitrine. Arrangeant des piles de Le Petit Prince. Son profil éclairé par le soleil couchant. Nos regards se croisèrent à travers la vitre. Elle ouvrit la bouche. Comme pour m'appeler. Mais referma. Et se détourna. Le silence. Encore. Cette nuit-là, je fis mes bagages. Un sac à dos rempli de livres d'Horace. Yourcenar. Des poètes lesbiennes que Clémence m'avait fait découvrir. Un billet de train pour Madrid. Et une note pour Sofia, merci pour tout. Je pars chercher ma voix. À l'aube. Alors que Barcelone sommeillait sous un voile de brume marine. Je franchis la porte de l'appartement sans un bruit. Maman dormait encore. Sa chambre baignée d'une lumière pâle. Je m'approchai sur la pointe des pieds. Posai un baiser sur son front ridé par les soucis. Adieu. Maman. Ou au revoir. Si le destin est clément. Elle remua. Murmura mon nom dans son sommeil. Mais n'ouvrit pas les yeux. Je sortis en silence. Le cœur lourd comme une valise trop pleine. Le train pour Madrid filait à travers les paysages arides de Castille. Oliviers tordus et châteaux en ruines défilant comme des souvenirs flous. Je m'assis près de la fenêtre. Un carnet sur les genoux. Et écrivis la première page de mon roman. Les mots venaient enfin. Libérés par la distance, description de la mer déchaînée. De peau qui se cherche dans l'ombre. De trahison qui forge l'âme. À Madrid. Je louai une chambre d'hôtesse chez une veuve catalane exilée. Et trouvai un emploi dans une petite maison d'édition. Corrigeant des manuscrits la nuit. Écrivant le jour.
La ville était un antidote à Barcelone, ses boulevards larges, son prado grouillant de chefs-d'œuvre, son air de grandeur castillane qui m'obligeait à redresser les épaules. Pourtant, les lettres arrivaient d'abord de Clémence. Des missives parfumées pleines de regrets, Paris est grise sans toi. Élise et moi luttons. Mais ton absence est un fantôme. Puis de maman. Plus rare. Plus formelle, ma chérie. Reviens quand tu veux. La librairie t'attend. Jamais une question sur ma douleur. Sur ce qui m'avait brisé. Juste des invitations tièdes? Comme si le silence pouvait panser les plaies. 6 mois s'écoulèrent ainsi. En reconstruction précaire. Je rencontrai Anna. Une graphiste de Tolède aux tatouages floraux et aux rires contagieux. Elle m'emmena au corrida non pour le sang, mais pour la danse mortelle entre hommes et bêtes. Et nous dansâmes des sardanes dans les parcs enneigés. Anna était l'opposé de Clémence, directe, espagnole jusqu'à la moelle, sans ces détours mélancoliques qui m'avaient ensorcelé. Nos nuits étaient joyeuses, légères. Un baume sur mes cicatrices. Tu es une énigme, Mélanie, me dit-elle un soir, enlacée contre moi dans son atelier encombré de toiles. Comme un roman de Gide. Plein de secrets. Je souris. Mais au fond, je savais que je n'étais pas guérie. Les ombres de Barcelone planaient encore. Le printemps madrilène arriva comme une déclaration d'amour, jacaranda en fleurs saupoudrant les rues de violet. Fontaines chantantes dans les plazas. Et un air tiède qui invitait aux promenades solitaires. Mon roman progressait. Un tapuscrit de 200 pages envoyé à un éditeur parisien par pur défi, pourquoi pas? Pensais-je. En scellant l'enveloppe d'un coup de langue rageur. Anna m'accompagnait dans cette effervescence, nous visitions le Retiro au crépuscule. Louant une barque pour ramer au milieu des cygnes. Ou dégustions des tapas dans les tabernas du quartier de la Latina. Riant de nos maladresses linguistiques. Tu parles français comme une poétesse? Mais espagnol comme une bergère? Taquinait-elle. Et je ripostais en l'embrassant au milieu de la foule. Provoquant des sifflets approbateurs. Avec elle. L'amour était simple. Charnel. Sans les abysses émotionnels qui m'avaient presque noyé. Pourtant, les nouvelles de Barcelone me rattrapaient comme des vagues traîtresses. Une carte postale de Sofia. Une photo des Ramblas en est Gérard prodige. Avec un mot, la ville pleure ton absence. Et ton cœur? Puis. Un appel de l'éditeur, mademoiselle. Votre manuscrit intrigue. Nous publions. Mais revenez à Barcelone pour la signature, c'est là que bat le pouls de l'histoire. Mon sang se glaça. Revenir? Face à maman? À Clémence peut-être? À ce silence qui avait tout figé? Anna, sentant mon trouble, me serra contre elle, va. Mis à mort. Affronte tes démons. Je t'attendrai ici. Avec mes pinceaux et mon vin rouge. Son soutien était un phare dans la tempête, je partis donc. Un billet de train en poche. Le ventre noué. Barcelone m'accueillit avec une familiarité cruelle, l'odeur d'olivier en fleurs. Le carillon de la cathédrale. Les regards complices des vendeurs de la Boqueria. Je descendis à l'hôtel Vela. Un petit établissement près du port. Anonyme et chargé d'histoire, Hemingway y avait bu. Paraît-il. La première nuit. Je marchai jusqu'à la librairie. Mais m'arrêtai à l'angle de la rue. Le cœur battant. À travers la vitre. Je la vis, maman. Plus mince. Les traits tirés. Rangeant des livres avec une lenteur mécanique. À ses côtés. Pas de Clémence, juste une employée jeune. Catalane aux cheveux courts. Élise leva les yeux.
Comme si elle sentait ma présence. Mais je reculais dans l'ombre, fuyant comme une voleuse. Le lendemain, la signature eut lieu dans un salon du Palo de la Virena. Une salle au plafond voûté où l'air sentait l'encre et le papier ancien. Une vingtaine de curieux étudiants, expatriés. Une critique du diary de Barcelona applaudirent poliment quand je lus un extrait, la scène de la terrasse, réécrite en fiction, où l'héroïne confesse son amour à l'amante de sa mère. Les mots tremblaient sur ma langue, mais la voix était ferme, forgée par les mois d'absence. Merci à ceux qui m'ont brisé, conclus-je. Car sans eux, pas de renaissance. Les questions affluèrent, inspirées de faits réels, demandai-je. Esquivant avec un sourire, tous les cœurs saignent de la même encre. À la fin, alors que je signais des exemplaires, une silhouette familière s'approcha, maman. Élise. Dans une robe noire simple, les cheveux grisonnants noués en chignon sévère. Mélanie. Murmura-t-elle, la voix cassée. Je me figeai. Le stylo en suspens. Félicitations. C'est magnifique. Ses yeux verts que j'avais hérités, brillaient de larmes non versées. Maman, répondis-je, la gorge serrée. Nous nous assîmes dans un coin, un café fumant entre nous. Et pour la première fois depuis des mois, nous parlâmes vraiment. Pas de reproches immédiats, mais des aveux lents, comme un vin qui se décante. J'ai su. Tu sais. Commença-t-elle. Elle. Pour Clémence et toi. Et ça m'a terrifiée. Pas par jalousie, oh. Si un peu. Mais parce que je voyais en toi mes propres erreurs. Mon amour pour elle. Caché si longtemps. Et ton père qui m'a laissé seule avec toi. Elle raconta tout, leur passion parisienne. Étouffée par la grossesse surprise, l'arrivée à Barcelone pour recommencer, Clémence. Toujours là. Comme une sœur. Une amante fantôme. Quand tu es partie, j'ai cru que c'était ma punition. J'ai chassé Clémence, elle est repartie à Paris. Seule. Et moi? Je me suis perdue dans le silence, pensant que tu reviendrais d'elle-même. Je l'écoutais. Les poings serrés sous la table. Tu n'as jamais demandé? Maman. Jamais un mot sur ma douleur. Elle hocha la tête. Vaincue, j'avais peur de la vérité. Peur de te perdre pour de bon. Nous pleurâmes alors. Un duo de femmes brisées par le même amour impossible. Et dans ce flot de larmes, je sentis un pont se tisser fragile, mais réel. Les jours suivants furent une danse hésitante de retrouvailles. Nous dînâmes ensemble, dans un restaurant du Port-Vel surplombant la mer, mangeant des paellas aux fruits de mer en évoquant des souvenirs anodins, mon premier vélo sur les Ramblas. Ces nuits à lire Anna Karenine à voix haute pour m'endormir. Clémence plana comme un spectre, elle t'écrit encore? Demandai-je un soir. Maman secoua la tête, non. Elle a compris que notre temps était passé. Comme le tien avec elle. Une paix relative s'installa. Mais je sentais le sol trembler. Anna appelait tous les soirs. Sa voix chaude comme un abrasot, raconte-moi tout. Mi poeta. Je lui parlais de maman. De la ville qui guérissait. Et elle riait, reviens vite. Ou je viens te chercher à cheval. Comme un caballero. Pourtant, le destin n'en avait pas fini. Une semaine avant mon départ pour Madrid, un colis arriva à la librairie, un album photo. Anonyme. À l'intérieur, des clichés de Clémence, ses voyages à Paris. Ses expositions photos. Et au milieu, une image de nous trois.
Annoté de sa main, les ombres qui nous lient. Une lettre jointe, Mélanie. Ton livre m'a dévastée. Je suis fière de toi. Et je t'aime. Toujours. D'une façon qui n'appartient qu'à nous. Pardonne-moi. Clémence. Je relus ces lignes jusqu'à l'usure. Le cœur en bataille. Maman. Voyant mon trouble. Posa une main sur mon épaule, laisse-la partir. Ma chérie. Comme je l'ai fait. Mais partir? Ou affronter une dernière fois? La nuit tomba lourde. Orageuse, un rara avis à Barcelone. Je pris un taxi pour l'aéroport, où Clémence avait atterri des années plus tôt, mais bifurqué vers la plage de la Barceloneta. Là, sous la pluie battante, je l'attendais, trempée jusqu'aux os. Elle apparut comme un mirage, parapluie noir en main. Son visage pâle éclairé par les éclairs. « Comment as-tu su ?» demanda-t-elle. Essoufflée. « L'instinct. » répondis-je. Nous nous assîmes sur le sable mouillé. Les vagues léchant nos pieds. Et parlâmes des heures. Pas d'amour ravivé. Non, juste une closure française. Élégante et douloureuse. Tu m'as appris à aimer. Clémence. Et à survivre sans. Elle pleura. Me serra contre elle une dernière fois. Va. Ma petite. Écris notre histoire. Mais vis la tienne. Au lever du soleil, nous nous séparâmes. Silhouette floue dans la brume marine. De retour à Madrid, je trouvai Anna sur le quai de la gare Atocha. Un bouquet de roses rouges à la main. Son sourire éclatant comme le soleil castillan. Bienvenida. Mi amor. S'exclama-t-elle en m'embrassant fougueusement. Indifférente au regard curieux des voyageurs. Nous rentrâmes chez elle en riant. Le train de la mémoire s'effaçant derrière nous. Anna avait préparé un festin, gazpacho frais, jamon ibérique et une bouteille de Tempranillo millésimé. Raconte-moi Barcelone. Mais sans les larmes. Implora-t-elle en me versant un verre. Je lui parlais des retrouvailles avec maman. De la signature triomphale. Omettant Clémence, pour l'instant ce fantôme méritait un enterrement discret. Anna hocha la tête. Compréhensive, les mères sont des mystères. Comme les amours passés. Mais toi, tu es mon présent. Cette nuit-là, nos corps s'entrelacèrent avec une urgence nouvelle. Comme si l'absence avait aiguisé notre désir. Dans ses bras, je trouvais non pas l'oubli, mais l'acceptation, un amour espagnol, vif et terrestre, ancré dans le réel. Mon roman, Les ombres de la Rambla, devint un petit succès, des critiques élogieuses dans El País. Une invitation à un festival littéraire à Séville. Maman m'écrivait régulièrement maintenant. Des lettres manuscrites pleines de nouvelles, la librairie prospérait. Elle avait adopté un chat errant nommé Proust. Et envisageait un voyage à Paris pour clore des chapitres. Viens me voir bientôt. Ma Mélanie. Avec ou sans Anna. Comme tu voudras. Son ton était léger. Mais je lisais entre les lignes la guérison mutuelle. Ce fil ténu qui nous reliait malgré les silences passés. Clémence. Elle. S'effaça peu à peu, une carte postale de la Tour Eiffel. Un « félicitations » laconique. Puis plus rien. J'appris par maman qu'elle avait ouvert une galerie photo à Montmartre. Exposant des portraits de femmes, des âmes en exil. Comme elle les appelait. Une de ces âmes était la mienne. Gravée dans l'argent du temps. L'été nous trouva. Anna et moi. En Andalousie, Grenade. Avec ses jardins de l'Alhambra où nous nous promenions main dans la main. Écoutant les fontaines murmurer des secrets morts, Oronda.
Suspendus au-dessus d'un gouffre? Où nous dansâmes un flamenco improvisé dans une taverne enfumée. Ses hanches contre les miennes dans un rythme envoûtant. Tu es libre maintenant? Mi poeta. Me glissa-t-elle un soir? Alors que nous contemplions les étoiles depuis une terrasse de Séville. Libre? Oui. D'une certaine façon. Les blessures de Clémence s'étaient cicatrisées en une empreinte douce. Un chapitre qui enrichissait mon âme sans la définir. Et maman? Elle vint nous rendre visite à l'automne? Débarquant à Madrid avec un panier de macarons et un exemplaire dédicacé de mon livre. Nous dînâmes toutes les trois dans un restaurant du quartier des Lettres. Riant de nos vies entremêlées, Élise conta ses flirts éphémères avec un professeur d'histoire. Anna la taquina sur ses airs de marquise française. Et moi? Je les observais, ému par cette trinité improbable. Un soir, seul dans mon bureau encombré de manuscrits, je relus la note que j'avais laissée à maman avant de partir. Adieu. Ou au revoir. C'était un au revoir? Finalement. Humaniste. Comme un roman de Camus absurde dans la douleur, mais porteur d'espoir. Clémence m'avait appris la passion interdite. Maman le pardon silencieux. Anna la joie quotidienne. Ensemble, elles formaient ma constellation. Des étoiles françaises et espagnoles guidant mon chemin. Je commençais un nouveau livre, Éclat de Méditerranée. L'histoire d'une femme qui, blessée par l'ami de sa mère, sort en silence non pour fuir, mais pour renaître. Et cette fois, le silence n'était plus une prison, mais une toile vierge. Barcelone, Madrid, Paris, ces villes n'étaient plus des chaînes, mais des amours multiples. Des chapitres d'une vie tissée de soie et de feu. Et moi? Mélanie. Je marchais désormais la tête haute. Le cœur ouvert au vent du large. Car l'amour, ce traître élégant, nous blesse pour mieux nous rendre entières.